Sarikaka mapulong pingan anini lalaya o katelehay no mita. Itini ilumak no paiteme kita ami pacaka tu taong nanay mapalamer no kawas ko paro no lumak no mita。姐妹弟兄平安，今天是家庭礼拜，我们在自己的家中敬拜上帝，愿主祝福我们的家庭。Malah在kita misa osi tu suanu fang zalai ajulan，我们一起来读一段经文。Usasa osi no mita anini atlataya itini i Yohani 4 kusafau atsefang 5 safau atusir tangasa 7 safau atusir. Tini Yohani 4 kusafau atsefang 5 safau atusir tangasa 7 safau atusir。我们今天所要读的经文在约翰福音第14章15节到17节。约翰福音14章15节到17节。Anu mafrih to nomita pamata handa mineng sa osian nomako swa sa itini i fang在主dan ano o maulahai kamu i takwanan i o mamiklutlu kamu to limoot ako nitangiten ako kuwama ta pafrian ningda kamu to zicai rumah pahlamaai papiklaos mikaput i tamuanan。Unini sorinai ahlingu jingra. Caay pilayap ko tamlamlaw i jingraan. Caay pakaaraw jangra. Caay kafana ko tamlamlaw i jingraan. Nikaw rira, mararir ira i urib namo jingra. Saan? Liawan ako sanukaping misa osi. 现代中文译本这样说：你们若爱我，就要遵守我的命令。我要祈求父亲，他就赐给你们另一位慰助者，永远与你们同在。他就是真理的灵，世人不接受他，因为他们看不到他，也不认识他。但是你们认识他，因为他在你们的生命里，常与你们同在。以上。tatapangan patusukan nuraya penumita anini atlataya。I laluma numita ko ahlingu no tapang. I laluma numita ko ahlingu no tapang。我们今天一起要领受的主题是主的灵在我们里面，主的灵在我们里面。Unani sausian numita aswan fang在主拉anini dini sepat sawa atsefang no Yohani atsulat。Ubi pa ichen ni yes to ni sawawaan ningda kunini yayaw to nika lias ningda i zangraan。我们今天所读的经文是耶稣对他的门徒的一个勉励。他在离开他们之前，耶稣勉励了他们。Pahabinang yes， 大家做米利亚斯经啦，在度比卡布多尼沙瓦安宁啦，你告里啦，乌主人努瓦马阿卡瓦斯go巴拉马爱哈纳奈阿林乌宁啦，阿米卡布伊长拉安。耶稣在当中说道，虽然他即将离开他的门徒，但是天父上帝会赐下，会差遣一位慰助者，就是主的灵要与他们同在。Orasaka salujulan ufalujuan namo mi lulu tu suara aku han niyes i jangranan ta bakatin aku jangra to sorinai lihalai saan kudilit tini fang在这里。接着圣经告诉我们，耶稣对他们说，你们要忠心遵行我的命令，你们就能经历到那圣灵所赐给你们属天的平安。Sarikaka mapulong nanay pakani to na suanu fang在主那里，我们把一阵古法律转no mita， mi sa一阵mitlutu to suanu kawas mitlumak to maamaan， nohani matu suani yes maucur to no tapang o ahlingo ningda mikaputanan maucur to ningda to fang za ahlingo itini laluma no mita。Amalu ichen numita sakari hatlai no urib sakachi ichen ko urib ita sarikaka。期盼从今天的经文里面能够鼓励我们，在任何事情上都能够忠心的遵行上主的话语、上主的教导。因为耶稣说，他已经差遣圣灵在我们当中与我们同在，成为我们的力量，也成为我们的依靠。Napakani ito na siya nung在出来sakad在有哈拉等努米达萨里嘎嘎，说是只是我把他们爱过放在来阿林我，
第一个我们要思想的主题是圣灵是一位为助者。Upalama ai ku fang zalai ahlingu. Pahabinang jiyes. Umami utsur ku wama akawas do fang za ahlingu amitlama do mitirai i jingraan adamlau. 耶稣说到，天父上帝要差遣圣灵来帮助信靠主的人。Da itini i suanu fang za jutla ila kuruma atiril sarikaka. Bakani itini pipalama no fang zalai ahlingu i umamahinum ku farujo no mararumaya damlau. Umamapaicer ko matululay ku farujo adamlau. Atuya rarima ay ku singku adamlau i bakani pipalama no fang za ahlingu mama paluar ku falujo nang ra marafraf ku ula ami saicer ami tier tu tabang. 圣灵是为助者，主要差遣他到我们当中。在圣经里面，其他的经文里面也有提到，靠着圣灵的帮助，忧伤的人会得到安慰；靠着圣灵的帮助，沮丧的人会得到鼓励；靠着圣灵的帮助，信仰软弱的人会重新燃起对主的热忱。Ormasado ilahzaku suani yesalikaka. Bakani pipahlama no fang zalai ahlinui. Masungila ufana no nisawawaan ningdatu wama akawas. 另外，耶稣在经文里面也告诉我们，靠着圣灵的帮助，他的门徒将会对天父上帝有更完全的认识。Salikaka mapulung. Utatulung no nini a suar ni yesi. Umi palua hlai tu falujo ita ama ulah tu tabang. Ta unai falujo ai a ulah kita ami hlulu tu suaningda ami hlemak tu ma'amaan. 耶稣的这一席话，他的意思其实是要激励我们要有爱主的心，使我们能够甘心乐意在凡事上做任何事情上面都遵行主的命令。大家ujitulah sai ku icer atau fana ita utamlau. Jai kafiru kita pakani icer nutireng ami patanutuk to singku nutireng sarikaka. Ni kau rira pakani pipahlama nu fang zalai ahlingui maikas mararir alumahal ku pitier ita sarikaka. 虽然我们人的力量和智慧是有限的，没有办法靠着自己的能力来兼顾自己的信心，但耶稣在当中告诉我们，圣灵是我们的帮助，靠着圣灵的帮助，我们的信仰会越来越成熟，我们的信仰会越来越成长。Sakatusa o haratengen nomita sarikaka. O maro ai ku fang zalai ahlingu ilalumanu urib ita. 第二个我们要思考的就是圣灵，它是住在我们的生命里面。Umaro ai i falujo ita ku fang zalai ahlingu sarikaka. Ila ku suani yes itini pitu ku safau atusir. 第17节耶稣这样说。Ilaluma numita ku fang zalai ahlingu saka pakatinaku kita dengan mararir ku kawas mikapot iti tanan atau mamafohat ku falujo ita pakahapinang tu sorinai suanu tabang. 耶稣在17节告诉我们，圣灵在我们的里面，所以我们能够经历主的同在，并且我们的心被主开启，能够更明白主的真理。Rumah satu ilahzaku suani yes itini i tusapuro pitu atusir mikaput ku kawas iditaanan saka ciri hatai ku urip nomida。 另外，在圣经里面，耶稣在27节当中也说到，主的灵与我们同在，所以我们的生命有了平安。Sarikaka mapulung awa ai ku fana nomida umamari temua umaan ahlemak itini irakat urip nomida tini hakar. Nikau dirapa sorin kita. Anu masama amaan ku urip i mikaput ku kawas ititanan. Ilaluma nomida ku ahlingu ningra ami hlama itanan mikeritana ami lahci tu dimuot ningda。 姐妹弟兄，我们的人生，我们不知道会遭遇到什么样的事情，但我们确信，任逢何事，主都与我们同在。圣经告诉我们，主的灵在我们当中，他带领我们去实践耶稣基督的教训。Urasaka sarujurlan itaku falujo miti ertu tabang. Ta uji pucai ku tayar no fangca ahlingu itin ilaluma no urip ita amaru ichen no mita. Usaka pakatinaku kita pakafiru kita ami patahkar tu ya matatulungai tini falujuan no kawas sanai anga ayai apinangan. 姐妹弟兄，
我们要全心全意在信仰上，因为圣灵在我们里面所做的工，当我们全心信靠主所做的就有果效。主说，圣灵在我们里面工作，成为我们的力量，帮助我们能够活出合上帝心意的生活。那来把一尊卡瓦斯我们等一来都算灵了。愿主祝福听他话语的人，米多伦给他。我们一起来祷告。Sila ita wamaniam I kakarayan, miriau kami amisa punner tu farujo itini ka ayaw na meso. Mahapit mafana kami, ucitula sai ku icer atu fana nunyam. Nika maucur tu numiso ku fangsa aslingu ami kapot itamyanan, maru icer nunyam ami pari hatai tu farujo nunyam. Saka sarujuhlan nunyam ku farujo ami tier itisonan. Ta pakatinaku kami, tayar no fangsa aslingu dini lalu mak nunyam ta pakatinaku kami tu pikeril no fangsa aslingu di tamyanan ami lemak to karah keran no miso lemak nanai wa maau bisa punner nunyam farujo ami ti ari tiswanan I mamatumes no fangsa aslingu dini I lalu mak niam 你看一下kami wa ma 爱我们的主，我们谢谢你，虽然我们人的能力力量智慧有限，但你已经差遣圣灵与我们同在，帮助我们，让我们能够在主你的话语当中再次看到盼望。圣灵在我们里面动工，圣灵充满我们，使我们能够行出主你所喜悦的事情，让我们凡事上按着主你的教导而行。求主帮助我们，常与我们同在。我们献上感谢。Bahkan ni dah nama nai ngangan utapang ci Yesus Kristus amitolon. Amen. Tahini aja ko kimat anhoni mapasasak ako ko pitulunan no mita. Nanay kita o porong no sarikaka itini iluma no paitemek I malatsay kita mipatsaka to tulon. Lamaan ita ko kate no mita. Lamaan ita ko ciasla sa aya sarikaka. Lamaan ita ko mapasla sa sarikaka itini tunarifong. Nanay zai pitulas ko kawas ami palamer ami klipot I titanan. 接下来我会把我们的代祷事项播出来，我们一起在当中为着我们的家庭或者是病痛的受苦的弟兄姐妹来祷告，愿主祝福我们。台尼国雷海努米达，那奈马巴勒曼努高瓦斯基达平安。